King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Dala pu ing kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Colo, Angela Chapaco, Catherine Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Gigi Zuniga, Annette Bituin, pamilya nang Victor Bituin, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Yamizu, Yoli Sorokobo, Patricia Icomo, Joan Pusoco, Judy Simeon, Apung Tina Yuson, Manuel Epifania Michael, Annalisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Ernie King, Victor David, Benzi David, Menilin Lehman, Juanito Jaime, John John Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Irene, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Beth Santiago, Jojo and Yoli Yusi, Kevin and Maria Angela and Lord Ken Daila, Rosa Ginto, Edward and Jacqueline Bautista, Carolina Manava, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Zenaida David, Emerson and Ken May David, Marcos Yel Manabat, Arthur and Lisa Lapira, Fidel and Porita Mendoza, Arnel and Linda Lulud, Arsenio Buan, Amelia Buan, Rosana Poblante, Agna Guanlao, Narding and Trising Mendoza, Trising Bautista, Mary Claire Mendoza, Willie Layog, Ching Clemente, Rolando Flores, Dante Sarmiento, Boy Bigian, Philip and Daisy Nulud, Juanito Kayanan, Rex Armanento, Jaime Gatus, Liberty Garcia, Antonio Salonga, Susan and Eliseo Ramos, Ricardo and Esther Pasia, Iris and Risa Pasia, Jude Arnold and Melody Calzado, Edgar and Connie Garcia, Juliet Salonga, Sunny and Rose Salonga, Rose Ann Salonga, Nestor and Evangeline David, Ricky Giao, Aurelio Sunglao, Gilbert Gasa, Russell Dizon, Brian Sunglao, Carlos Sitchon, Dante Dionisio, Emiliano Marquez, Alvin and Claire Atap, Jun and Cecilia Bisda, Joy Castro, Nicole Drays, MGS Seminary Fathers, Rodolfo Roque, Jeffrey Roque, Magdalena Layog, Nicolas Reyes, Reynaldo Bolos, Donato Anotado, Billy Joe Roque, Al and Lizelle Bitug, Dolores Molano, Bing Dolos, Darwin and Yvette Nicolas, Edward Manlutak, Arnel and Lotang Mendoza, Bienvenido and Corazon Giao, Sharigel Mendoza, Kayadwanan, Joshua Sam Parbo, Stephen Marie Ebian, Mia Gonzalez Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Michelle Elida, Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Ocampo, AC Serrano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jerome John Paul, Chopet Mendoza, Hanus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Sherwin and Donna David, Gigi Zuniga, Annette Bituin, pamilya nang Victor Bituin, Edgar Gasa, Corazon Marucot, Maxine Caballa, Paul Wanda, Wadman, Russell Zane Manabat, Willie and Midel Mendoza, Edgar and Glenda Navarro, Nicole and Clay Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, Diane and Celestine Soriano, Raul and Lauren Manyalak, Jonep and Jeng Rodriguez, Mark Juan and Carol Manyalak, Honidel Mendoza, Leila Ching, Christine Joy Nulud, Rosario Mendoza, Virgilio and Vivian Lapira, Rolando and Catherine Sebastian, Irelan Claire Franz Aldrin, Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Emilu Diacomo, employee of Whimsical Creamery, Jonalyn De Dios, Angelica Sahagun. Kapaldanan, Jose Guevara, Romeo Cancio, Euprasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Itang Gasa, Cherry Inco, Apung Usa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lay Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agripina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Maricel Granda, Orlando Culala, Kate Villa, Estelita Soriano, Felix Dizon, Gloria Dizon, Celerina de Leon, Noemi Limin, Epifania Liangco, Hemi King, Melchor David, John John David, Chiro Michael Maniago, Jordana Mizzetti, Mario Gatus, Enrico Magtoto, Victor Lagman, Ben Lagman, Antonio Parico, Lawrence John Renz Perez, Remedios Del Pilar, Juliana Parico, Orville Odicta, Domingos Sharon, Asuncion de Ocampo, Esperanza David, Marcelo Salalila. Kaladua, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Chopilo, Victoria, Jose, Christopher D, Medalla, Rene, Hamilcar, Felicidad, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Angel, Amparo, Dolores, Ruby, Cesar, Albina, Felisa, Marshall, Romer, Angel, Aubrey, Camila, Dolores, Benito, Zenaida, Ricardo, Leticia, Ernesto, Cesar, San, Lourdes, Domingo, Muñong, Minyang, Manny, Natalia, Ramon, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Arnold, Remedios, Antonio, Virilio, Lucila, Conchita, Rodolfo, Riel, Bonifacio, Jose, Rafi Vista, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Carolina, Luz Biminda, Felipe, Chopilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Maria Teresa, Resting, Carling, Rosario, Alberto, Ruben, Jacinto, Luz, Agnes, Danilo, Andres, Marina, Teresita, Among Jose Giao, Paulino, Patricia, Doctor Bienvenido, Loreta, Roberto, Belen, Flora, Constancio, Dominador, Lourdes, Rodolfo, Bernardino, Emelia, Abel, Pedro, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remigio, Milagros, Antolin, George, Policarpio, Victoria, Danilo, Menda, Hermino, Donardo, Domingo, Alejandra, Delia, Alma, Sita, Elizabeth, Leonisa, Magdalena, Rudy, Ireneo, Rosalina, Florencia, Julieta, Roberto, Emerita, Reino, Soledad, Leon, Ruming, Remy, Rey, Ramon, Pising, Amor, Boy, Maring, Maxima, Francisco, Erlinda, Purita, Florentino, Serafin, Emilardo, Teodolo, Mariano, Armando, Ladislao, Carlos Senior, Feliciana, Jacinto Junior, Mimi Timbul, at ding makaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu, pangadyan ta ing Angelus. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ning Birhen Maria, at kinagli yang lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo, mikatawan yang tau, at mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santa Indu ning Dios, ba ming apangituliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat ning pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatau nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king ebanghelyu ngeni, atne pu karakal anyaduan pakisabi ing Ginu nung talagang bisa tamung tuki kaya. Tahimik tayu pung saguling surian ing sarili tamu, manyad pakalulu karing pamagkulang tamu, at anyaduan ing bendisyun ning Dios a Ibpa tamu. Tahimik ta pu saguling manalangin king Dios. Ginung Jesus, karing dakal a penandit, mas higitan mi la reng aliwang bage kesa keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, karing dakal a penandit, tinggian mi yang pusanan ing kekeng krus king aldo-aldo. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, karing dakal a penandit, e ke meging maganaka king metung at metung. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing sala nang Jesus simbulat na ing dalumdum ning sama at kasalanan. Meyaus king salang iti, aduan mi ing kekang pamamantabe. Yubug mu sana ring bie mi king kekang katutuan at ding pusu mi king kekang lugud. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Ari. Misan a aldo, minta ya i Eliseo king Sunem, nung nu ya manuknangan ing metung a babaing mabandi. Kinumbira neng mangan i Eliseo king bale na. Manibat na kanita, karin ne mamangan i Eliseo neng pupunta ya king Sunem. Ngana niting babai king asawa na, "Balu ku king talasuyu ning Dios ing tau, igawa ta neng malating kuartu king babo. Dinan yang pagkeran, lamesa, luklukan, at sulu. Karin ya neng pupunta ya keti Sunem." Misan a aldo, minta ne man karin i Eliseo at tinaglus ya king kuartu ban magpainawa. Nganang Eliseo kang Gehazi, "Nanu kaya ing malyari kung asuyu para keya?" Nganang mekibat, "Ala yang anak a lalaki at matua ne ing asawa na." Nganang Eliseo kang Gehazi, "Ausan mu ne." Inaus ne at tinalakad ya lele ning pasbul. Nganang Eliseo keya, "King tutuking banua, king oras a anti kaniti, atin na kang kikilikan a anak a lalaki." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Mapalad la, O Ginu, ring taung biasang samba at dalit kapurian keka. Ding mabibie king aslag ning kekang ganaka, uli mu magsaya la pati tingapun. Layun da kang purian uli ning kekang kayapan. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Mangaragul la ring tagumpe a babie mu kekami. Magtagumpe kami uling kaluguran mu kami. Ika, Ginu, ing memili king kekaming talapaminggwa. Ika ing migkalub king ari mi, O Banal ning Israel. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Kapatad, e wari mituru kekayu king inyang mengabinyag tamu at miyagum ta kang Kristong Jesus, mengabinyag tamu naman at miyagum king keyang kamatayan. King matulid a pangasabi, inyang mengabinyag tamu, mikutkut tamu kambe na at mirakayanan king keyang kamatayan. Ban nung makananu yang sinubling mebie king kapamilatan ning maligaya nang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mebie king panibayung bie. Nung miyagum tamu king kamatayan nang Kristo, paniwalan tamung subli tamu namang mie kalupa na. I Kristo antimo ing balu tamu king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilan man. Ala neng upaya keya ing kamatayan. Inya mate ya, mate ya para king kasalanan, misan mu at para king sablang panaun. At ngeni, mabie ya para king Dios. Inya ikayu man, bilang yu neng mete para king kasalanan ing kekayung sarili. Dapot mabie para king Dios king pangayagum yu kang Kristong Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Metung kayung laing pinili, suking saserdosyo, banal a bansa, purian ye ing Dios a minaus kekayu ibat king karalumduman at linipat na kayu king makapagmulala nang sala. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, ninuman ing ipalalu ne i tata na o ima na kesa kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing ipalalu ne ing anak na, babai o lalaki, kesa kanaku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing e mamusan king kayang krus at e tuki king kagulutan ku, e ya karapat-dapat kanaku. Ninuman ing sasagip king sarili nang bie, mabating ya kaya. Ninuman ing mibabating king bie na alang-alang kanaku, akit ne iti. Ninuman ing tatanggap kekayu, aku ing tatanggapan na. At ninuman ing tatanggap kanaku, tatanggapan ne itang mitubud kanaku. Ninuman ing tatanggap king tinubud na ning Dios, uling tinubud ne ning Dios, mirakayanan ya king ablas ning tubud ning Dios. Ninuman ing tatanggap king taung banal, uli na ning banal ya, tanggap ya naman king ablas ning taung banal. Ninuman ing babie agyang king metung mung tasang danum a marimla, king metung karing pekamalating dili, uli ning alagad ke, sasabian ku kekayu, e ya mipagkaitan king ablas na. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a abak mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming, kayabe da ring familia da karing pibale-bale da. Sana pu atyu ta ngan king mayap at masalese kabilian ngening kayabakan. Atnu pu karakal deng sinabi nang anyadua na ning Ginu, bayu ta mituki kaya. Mag-focus tamu mu pu keng metung, ban kanita e ta magugulu. Itang minuna nang sinabi ning Ginu. Ngana, ninuman ing ipalalu. Medyu mabait ya pung Kapampangan ita. Sabian taya king aliwa. Mas simple. Ngana ning Ginu, ninuman ing mas kaluguran ne i tatang na o ima na, ding anak nang babai o lalaki, mas kaluguran no kesa kanaku, e ya karapat-dapat tuki kanaku. Nanu ining anyadua na ning Ginu? Balamu, lalabag ya keng kapat nang utus ning Dios. Nanu ing kapat utus ning Dios? Luguran me i tata mu ampo i ima mu. Kaybat ngeni, ngana ning Ginu, ninuman ing mas kaluguran ne i tatang na ampo i ima na kesa kanaku, e karapat-dapat. Maniwala ku pu ing pisasabian atyu keng mas or higit. E na anyadua ning Ginu ing e tala luguran. Natural mu, kaluguran tala ri tatang tamu o ri ima tamu. Pero ing pakisabi na ning Ginu, ninuman ing mas luguran na la or higit nong kaluguran kesa kanaku, e la karapat-dapat kanaku. So, nanu pu talagang anyadua na ning Ginu? Nanung buri nang sabian kanini? Maniwala ku pu, ing pisasabian at ing problema atyu ketang amanung mas or higit nang kaluguran kesa kanaku. Bakit pu? Atlu mu pung punto. Mumuna ini. Neng kai pu, o e man neng kai, maralas, deng dakal karing problema tamu, manibatan la uling mas kaluguran tala ring pengari o ring familia tamu. Neng kai dakal problema keti king bansa tamu. Keng barangay, keng siping bale, keng probinsya, maski na keng mabilug tang bansa. Dakal problema pisasabian, uling mas kaluguran tala ring familia tamu. Lon yu ne mu king Senado ampo king Kongreso. Kaybat nang linukluk ning tatang, ing asawa na yang tagal na. Kaybat na ning asawa na, ing anak na. Kaybat ing anak nang babai, kaybat deng apu na, rening pinsan na. O pare-parehu la apelyidu keng Kongreso e. Balamu mo ilang ating karapatan, balamu mo ilang biasang manungkulan kekatamu. E da no buring abe ding aliwa. Karin magumpisa ing corruption. Bayu da isipan ing para karing sabla, isipan da makananu deng proteksyonan ing familia da. Karin magumpisa ing problema. Mas kaluguran da la ring familia da kesa kekatamu. Atin ku pung akasabing bank manager minsan, e ku balu obat apipagkwentuan mi. Ngana kanaku, "Amo," ngana, Potang makarakap keng empleyadu, na gagawang hanky-panky, manako karing depositu da ring magdepositu. Potang pag-aralan mi ya, maralas metung mu ing sangkan. Manako la rening empleyadu mi kareng depositu, uling maluhu ya ing asawa na, or uling atin yang boyfriend magastus, uling kailangan de reng familia na. Sobra ta la kaluguran deng familia tamu. Gawan tayang e gana-gana, mag-obra tamu, mipawas tamu, anggyang manako tamu para karing familia, gawan tamu. Anggang proteksyonan ta la, anggang mamirait tamu para karela. Tapu ing amanun kung magumpisa ing problema, uling mas kaluguran ta la ring familia kesa karing aliwang tau. Akit mu ini kekatamung Pilipinu, basta't malinis ya ing paligid ning bale ku, kaybat kung memalis, ugse ku siping bale ing dinat ku. Basta't malinis kami, ala kung pakialam karing aliwa. Basta't malinis ya ing pibale-bale ming familia, anggang ugse ku ngan ing basura keng ilug, nang pakialam ku. Ay? So, balu na ning Ginu ini, kanya pakisabi na, nung kaluguran yu la reng familia yu, ri tatay, ima yu, reng kapatad yu, mas kanaku, lako yu ne itang mas, lako yu ne itang higit kanaku, at tuki ko kanaku. Amen? Amen. Kadua pung dahilan. Tau la mu ring gagamit amanung mas o higit. Tau la mu. E ku balu nung gewa yu pu ini. Kutnan ne ning ima ining anak nang malati. O Itong, ngana, ninung mas kaluguran mu, i tata mu o i aku? Ing anak kanita magtaka ya, uling ya kaluguran nang parehu. Magtaka ya ninung mas kaluguran, e. Ta makanyan. O nung mikawani keng tata mu, kaninu ka tuki, kanaku o kang tatang mu? Anak la pa mu, tuturu yu nong mas kaluguran. Ugali tamu ini, makanini tang mimisip, ninung mas masanting, ninung mas biasa, ninung mas malagu. King Apung Ginu pu, e makanyan lalawe. King Apung Ginu, malagu tangan. King Apung Ginu, biasa tangan in our own little way. King mata na ning Apung Ginu, mikakapatad tangan, alang mas, alang higit, alang lamang king metung at metung. At buri na ning Ginu makanyan tamu mu naman paglalawe. Ing lon ya, ing balang metung at metung kekatamu, anting sarili tang kapatad. Amen? Amen. Katlu, nung bisa ko pu talagang gradu o baitang ning lugud, atatandanan ku pu anyang malati ku, didikdik da ring mestra kekami. Okay? Didikdik da. Pakatandanan da kekami. Mumunang diling luguran yu, ngana, wa pin ing Dios babo. Ala nang aliwa. Ita ing mumuna matas diling lugud. Lugud king Apung Ginu. Kadua, nanu ya? Lugud king sarili mung bansa. Luguran ye ing sarili yung bansa. Magpakamate ka para king sarili mung bansa. E king China. Aliwa pu lugud ita. At katlu, kanita mu pa pwedeng luguran ding aliwang tau. At ding aliwang tau, kayabe ing familia mu, kakaluguran mu, kapatad mu, kamag-anak mu. Katlu ya pa mu ita. O neng kai, pibabaligtad taya. Lugud pa mu keng familia, bayu ing sabla. Lugud king Dios, kaybat lugud king sariling bansa. Kanita mu pa pwedeng luguran ding kapara mung tau. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Tutu ya pung kuwentu ini. Ay, e di wow. Tutu ini. Atin ku pung akilalang familia minsan king Mindanao. Dening miasawa, simpli la mu pung mestra king public school. So, balu yu na, magkanu mu ing sweldu da. Atin lang apat a anak. Papag-aral la, mangalati. Kaybat abalitan ku, dening familia ngeni, minampun la pang aduang aliwang anak. Anyang abalitan ku ita, ngaku karela, ba, kagaling yu. Den mung apat, e yu na balu makananu yung sesen, makananu yung paragulan, minampun ko pang adua. Nang papalto yu, bayani kayu o nanu, ngaku karela. Bali pu, mipakarine ku keng pakibat da. Tutu pu ini. Ngara kanaku, Among, ngara. Anya pu minampun ke pang aduang aliwang anak. Ba ming pakit karing anak mi, aliwa mu ila ding anak ning Dios. Ba dang abalu ring anak mi, aliwa mu ila ding anak ning Dios. Amen. Manalangin ku pu keng tutuking eleksyon, sana ala nong apelyidu. Pare-parehu na la apelyidu e. O. Amen. Ausan ke pu ngeni ing presidente na ning konsehu para italaga tala pu reng barangay chapel officialis ning Sitio Virgen de los Remedios. Mayap a abak pu kekatamu ngan. Ngeni pu magmula ing pormal a pamitalaga kareng Chapel Pastoral Council ning Barangay Sitio Virgen de los Remedios. King aldong iti, matula ing parokya nang Santiago Apostol, uling benendisyunan ne ning Ginu ing keyang balayan, kapamilatan da ring masipag a talapagobra, ila ring mepili bang sumiu king panyulung ning bie kasalpantayanan at bie antimong mayap a Kristiano king kapagsubukan na ning bayung panaun. Mepili la bista man kareng karelang kakulangan antimong tau, at king lugud ning Apung Ginu, ila mu naman ring mipanuanan, ing pake ra e pansariling kanawan o pansariling dangalan, nune ing kapakanan ning kabaryu da kambe ning mabilug tang parokya ning Santiago Apostol. Agkatan da kayu ngening panalangin tala deting tinangu king aus ning Ginu. Ausan na la pung tunggal-tunggal ning kekatamung Barangay Chapel Coordinator Head, Brother June Lord David. Ngeni pu, ausan at pakilala ko pu ring newly elected Chapel Pastoral Council ning Sitio Virgen de los Remedios. Agkatan ko pung lumapit keni king arap. President Mark Angelo C. Layug. Vice President Evangeline S. David. Secretary Olga C. Giao. Treasurer Christopher D. Garcia. Auditor Ryan C. Songco. Ating liaison officer pu, Mark Ryan C. David. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, atyu kayu ngeni keti ban pormal yung tanggapan ing tungkulan a mipatung karing kekong pago. Pakatandanan yu na ing kekayung tingwanan Ayaus, mawala ya, at balang metung kekayu, makisanmetung ya king metung at metung, ing obrang kekayung dikilan, e para kanaku or kekayu, nune para king ikaligaya ning Dios Ibpa king parokya tamu. Ngeni agkatan da kayung itas yu ring wanan yung gamat, ipatung yu karing kekong salu, at tangwanan yu reting makatuking kutang. King balang kutang, makibat kayu, "Opu, tatalaga ku ing sarili ku." Tatalaga yu ing sarili yu, ban gampanan iting banal a obra, king mitmung kababan lub at sipagan. Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu, ban patutuanan ing kasalpantayanan Kristiano, kapamilatan ning tungkulan a mipagkatiwala kekayu. Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Tatalaga yu ing sarili yu antimong instrumentu na ning Ginu, ban miras karing milelele, malilili at malalakwan king lugud ning Dios. Opu, tatalaga mi ing sarili mi. Ngeni manyad tamung saup karing patulunan tamung santu at santa keti Betis, at karing pagdebosyonan tamu king balang santu, at ing pakibat tamu, ipanalangin mu kami. Talakad ta ngan pu at panalangin tala ring kekatamung bayung opisyalis ning Sitio Virgen de los Remedios. San Agustin, ipanalangin mu kami. San Juan Bautista, ipanalangin mu kami. San Juan Nepomuceno, ipanalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. San Miguel, ipanalangin mu kami. Santa Ines, ipanalangin mu kami. Santa Ursula, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Pedro at San Pablo, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Ikayung sablang santu na ning Dios, ipanalangin mu kami. Itas tala pu ring gamat tamu, tulid da ring manungkulan, pakitas tala pu, ba talang bendisyunan, duku la ring bayung alala opisyalis, manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud mu't pakalulu, tinubud me kekami ing mal mung Anak, ban manatad kaligtasan king pamisundu king tungkulan a keyang gimpanan. Memili yang mapilan a maging kasaup na, ban magsilbing asyas ning kayarian a telakad na. Idake ing karelang katenakan king mas matas a aspetu ning pamanungkulan. Bendisyunan mu la deting anak mung mepili, ban maging tapat mung talasuyu king kekang asikan. Ibalabal me karela ing banal mung Espiritu, ban ituru na lang dapat dang dikilan king mitmung kagiwan at katapatan, ban kapamilatan na ning ganap a pamisaup-saup, ing pamag-ari mu magluid ya king parokya mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu idala na sa king kaganapan ing inumpisa na kekayu. Amen. Amen. Antimong tanda na ning pamananggap, palakpakan tala pu. Thank you. At pasalamatan tala mu naman pu reng dating menungkulan king sitio, panimuna na pung Susana Ramos, anting dating presidente. So, dakal a dakal salamat kekayu ngan. Tahimik tala pu ngening idaun king Dios deng panalangin tamu, pati na pu reng panalangin ding king Sitio Virgen de los Remedios at ding king Barangay San Nicolas. Pati pu reng panalangin aduan da ring kekatamung tutuki keng live streaming, deng taung buri tang ipanalangin, ing kailangan na ning parokya tamu, ing kailangan na ning balen tamu. Deti ngan pu, tahimik talang aduan king Dios. O Dios a Ginu mi, Nung manlalaut ke keka, ika manatili kang malapit kekami. Pakiramdaman mu ring gang panalangin mi, ding gang daing mi, ding gang pakisabi mi, nung deti ikarangal ning kekang lagyu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, kapamilatan ding kekang sakramentu, ipagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangatau, pangimut, at pangayatyu. King kekeng pamibie-bie aldo-aldo, daranasan mi ing kekang lugud at pakalulu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, abie mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, i Kristo. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panahun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, Abe-abe tamung mipapanalangin karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Nune ikabus king marok. Ing Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka, Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku, kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kababaluan, happy birthday pu kari Rolly Teng, Morel Roque, Paul Gozum, Diosalen Garcia, Boy Bigian, Frances Paula Ocampo, Carlea Cruz, Sherwin David, ampo i Fok Jacobson, ampo i Gianna, ampo i Germaine. Masayang kebaitan pu karela. At mayap a oras pu kareng king Sitio Virgen de los Remedios, karing bayu dang opisyales. Bukas pu, Lunes, anggang Lunes, atin tamung misang alas 6 ning abak, anting kapagmasusyan karing kafiesta nang San Pedro ampong San Pablo. Pero ala pu rin pung opisina. Kaybat keng First Friday, July 3, atin tamu pung Holy Hour alas 5, bayu ing misang alas 6 ning bengi. Kaybat itang mumunang Sabadu, July 4, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para king Birhen keni pung Garden ning Fatima tamu keni lual ning pisamban. Pasalamatan ko pu reng barangay migremit nang kontribusyun na para king kekatamu pung sound system. Deng Villa Santiago, ilang minunan diling minabut sobrida, reng Sitio Virgen de los Remedios, ampo pu reng San Juan Nepo, ampong Purok 5 king San Agustin. Dakal a dakal pung salamat at karing mialiwang sasaup para mabayaran ya ing kekatamung sound system. Ditak namu pu ing utang tamu, kapit nang milyon namu. Saguli, pero e ku pu tatakut, maniwala ku saguli mu atakpan taya pu ita, okay? Kaybat pu atin kung ibie number kekayu, ausan mi ya pung happy line ini. Masayang linya nang Santiago. Tandanan ye pu, 0951 171 9800. Para pu kareng kapatad tamung malulungkut, madidepress, alang balung gawan, nanu ngan isipan, lalung-lalu na ngening me-quarantine tamu, kareng mamroblema, ausan yu ke pu keng number a ini, ban kanita maski akasabi da kayu mu pu, ba da kong dinan ditak a pag-asa, dagdagan ing kekong kasalpantayanan, okay? Happy line ya pu, makabuklat ya parati, 0951 171 9800. Okay? Okay. So, ita mu pu, dakal pung salamat kekayu. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At para pu karing sabla tamung intensyon at kayadwanan, lalung-lalu na ing pamangailangan ning kekatamung parokya. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simple tamung assignment ngening paruminggu, pagdala yu pung pasalubung ding pengari yu siping bale. Okay? Aliwa ring pengari yu, reng siping yung bale, ilang pagdala yu pung pasalubung minsan gatpanapun. Tamu pu, salamat pu kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Angel, Angelo, Angelo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.